Зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут. Абон нӕ равдысты. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады фӕзынд ног разамонӕг. Ахуырады къабазы кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Цымыдисаг фонтан, бандӕттӕ ӕмӕ бирӕ дидинджытӕ фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы. Соляный фӕрсонджы рдыгӕй аразынц ног бахизӕн паркмӕ. Тагъд ӕххӕстӕй цӕттӕ уыдзӕн. Абоны бон нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, цас у нӕ бон, уыйбӕрц аразӕм, фӕлӕ ӕлхӕнджытӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Удӕнцой цы куыстӕй исыс, уымӕй ис бизнес саразӕн дӕр. Социалон контракттӕ Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнынц. Куыд спайда кӕнӕн ис паддзахады ӕххуысӕй, радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы тӕрккъӕвда ӕмӕ тыхджын дымгӕйы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц коммуналон службӕтӕ. Ӕрдздых фылдӕр бахъыгдардта Ирыстойнаг район. Ватутины уынджы ӕвддӕсӕмбы хӕдзары цур ӕртындӕсӕм скъолайы районы ӕмӕ Колыты Аксойы номыл скверы бӕлӕстӕ афӕлдӕхтысты. Бынӕтты кусынц куыстуат «Зеленстрой» бригадӕтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ фӕлдӕхт бӕлӕстӕ афаддзысты ӕмӕ аласдзысты. Фӕскъӕвда горӕты районты уавӕр куыд у, уый специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц дарддӕр. Куыстуат «Владсток»-ы минӕвӕрттӕ сарӕзтой къӕвдадоны канализацийы басгӕрст. Цалдӕр ран дымгӕ люкты сӕртӕ систа. Ныртӕккӕ боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварсгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй снысан кодтой Атараты Георгийы. Уый фехъусын кодтой абон хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бабар кодта ведомствойы раздӕры разамонӕг Моргуаты Константинӕн йӕ бынаты йӕ чи раивта, уымӕн йӕ куысты хъуыддӕгтӕ бамбарын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас кодтой ахуырады къабазы кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл. Алыбегты Эллӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы фарста иуварс кӕнын хъӕуы къӕпхӕнгай. Регионы сарӕзтой педагогон кусджытӕн уӕгъд бынӕтты армукъа. Ахуыргӕнӕндӕтты директортӕ дзы равӕрдтой сӕ курдиӕттӕ. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон ахуыргӕнджыты мызд фылдӕр кӕндзысты грантты руаджы. Фембӕлды ма ӕркастысты ӕхсыр, нозт ӕмӕ сӕкӕрхӕццӕ продукцийыл нысантӕ ӕвӕрыны фарстамӕ дӕр. Республикӕйы экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕгӕны фыцджытӕ ныридӕгӕн иууылдӕр срегистраци кодтой системӕ «Честный знак»-ы. Уӕлдай цӕстӕнгас Цӕгат Ирыстоны разамонӕг аздӕхта Архонская станицӕмӕ дон куыд хӕццӕ кӕны, уыцы фарстамӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм хъуыддаджы къуырийы райдианмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ гӕнӕн куыд ис, афтӕ тагъд фарста аиуварс кӕнын. Иван Михайлович, не надо мне рассказывать, как это будет сделано. Для этого вы и министр. Через процедуру банкротства или еще как-то. До ручки довели все эти предприятия, до ручки. А люди сидят без воды. Или в 21 веке воду возим водовозками им. Меня в этой ситуации больше всего задела позиция директора этого. Я говорю, где находитесь? В субботу в 17 часов. Или там во сколько? В 17. Около ГМТ. А почему не восстанавливаете? А мы водовозкой отвезли воду. Поэтому там тоже примите кадровые решения. Центрон парчы кӕронмӕ фӕвӕййы ног бахизӕны арӕзтад. Соляный фӕрсонджы рдыгӕй сӕвӕрдтой 200 квадратон метры брусчаткӕ, сфидар дзы кодтой бордюртӕ ӕмӕ уынджы рухс. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн та дзы сӕвӕрдтой пандус. Фӕлладуадзӕн бынаты астӕу та цымыдисаг фонтан. Йӕ уӕладзгуытыл ын ныссаддзысты дидинджытӕ. Ахӕм хуызы йӕ алыварс сфидар кӕндзысты бандӕттӕ ӕмӕ бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы ныссаддзысты нӕзы бӕлӕстӕ дӕр. Бынат базилинаг кӕй у, ууыл раджы дӕр дзырдтой горӕты цӕрджытӕ. На данном объекте у нас задействована полная одна бригада, около шести человек. Также бывают задействованы и манипуляторы для установки, вот в данный момент фонтана. Бывают и самосвалы, мы завозим сюда и песок, и цемент, чтобы работа шла в темпе. Мы стараемся работать и в субботу-воскресенье, чтобы опередить график и сдать объект более ранним сроком. Дӕхи арӕзт продукт ӕмӕ дӕ авторон бартӕ куыд хъуамӕ бахъахъхъӕнай ныртӕккӕйы рӕстӕджы? Плагиатӕй хи бахизынӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ныр ӕххуыс кӕндзӕн товары нысан. Срегистраци кӕнӕн ис 39 июнӕй. Уый тыххӕй бадӕттын хъӕуы курдиат центр «Мой бизнес»-мӕ. Специалисттӕ сӕхӕдӕг ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзысты. Ног фӕткимӕ уӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ дарддӕр ӕрмӕг. До этого мы были игрушкой, теперь деталей нету, надо запускать производство, и мы как оплот последний. Фӕсарӕнты цы нӕ балхӕнай, уый Сергей йӕхи ӕрмадзы рауадздзӕн. 3D принтерты руаджы цыфӕнды дӕр йӕ бон у саразын. Ӕмӕ афтӕ кусы ныр 6 азӕй фылдӕр. Уыйбӕрц чи бакусы, уыцы амалхъом адӕймаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕфӕнды, йӕ продукт ын базары куыд зоной. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бахъуыд товары нысан. Товарный знак, вообще он хорош для изделий, которые имеют определенную, как сказать, репутацию, то есть чтобы знак определял качество. В 3D-печати это очень сложно реализовать, но тем не менее товарный знак, ну, скорее всего, нужен. Ахӕм товары нысан хъӕуы Цӕлыккаты Элинӕйы куклатӕн дӕр. Аразы сӕ къухӕй, ис ӕм йӕхи ӕрмадз дӕр. Йӕ куыст рӕзы, афтӕмӕй фыццаг хуымӕтӕг хъуыдыйӕ райдыдта. Фыдӕбон кодта, йӕ тых ӕмӕ йӕ рӕстӕг не вгъау кодта. Фӕлӕ йӕ куыстытӕ интернеты кӕйдӕр сыфыл куы федта, уӕд ӕй бамбӕрста, йӕ авторы бартӕ йӕ кӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Ӕнӕ уымӕй йӕ хъуыддаг нӕ сырӕздзӕн. Понимаю, что вот дальше, чтобы идти в ногу со временем, так грубо говоря, да, мне нужен этот знак, товарный знак, потому что я могу выйти на другие какие-то более серьезные маркетплейсы. На этом этапе пока я не могу это сделать, поэтому решилась. Товары нысан хӕдбарӕй кусджытӕ ӕмӕ хицӕн адӕймӕгтӕн сӕ бон снысан кӕнын у 29 июнӕй. Уӕд продукттӕ фылдӕр ӕлхӕнджытӕ базонынц, стӕй бизнес дӕр рӕзы франшизӕ уӕй кӕныны руаджы. Центр «Мой бизнес»-ы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы зынӕй ницы ис. Мы можем вам помочь с этим в рамках федерального проекта «Поддержка самозанятых». То есть для этого вам нужно будет заполнить заявку. Соответственно, в чем будет заключаться наша поддержка? Мы полностью будем оплачивать весь процесс услуги по регистрации товарного знака. То есть это и заявки в Роспатент, и госпошлины, и все остальное. Товары нысан у ӕнӕматериалон бизнес-актив. Нысаны бартӕ ис ауӕй кӕнын, кӕнӕ та быны хуызӕн искӕмӕн раттын. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ афтӕмӕй плагиатӕй кӕй сты хъахъхъӕд. Ныртӕккӕ уый ахсджиаг фарста у, уымӕн ӕмӕ нӕ регионы ис 32 000 хӕдбар кусӕджы. На сегодняшний день, в принципе, большое количество товарных позиций предлагается на рынке. То есть рынок достаточно насыщен по своей номенклатуре и количеству товаров. И для того, чтобы потребитель мог запомнить конкретного производителя и находить его на полках магазинов, на витринах маркетплейсов, товарные знаки это являются неотъемлемой частью ведения современной предпринимательской деятельности. Поэтому регистрация товарного знака и уравнивание самозанятых в правах с индивидуальными предпринимателями повышает их конкурентоспособность и выводит их товары на новый уровень узнаваемости. Фӕтк ног у ӕмӕ куыд кусдзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр. Ныртӕккӕ уал амалхъом адӕм закъонимӕ зонгӕ кӕнынц, сӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ бизнес-инкубаторты ног фӕткы домӕнтыл дзурынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ товары нысан регистраци кӕнгӕйӕ гӕххӕттытимӕ ракӕ-бакӕйы куыст нӕй. Биджелты Берта, Дзгойты Алина, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон контракты руаджы амалхъомады ӕнтыстджынӕй архайӕн сси ӕнцондӕр. Паддзахады ӕххуысӕй чи спайда кӕны, уыдоны нымӕц азӕй-азмӕ рӕзы. Се хсӕн нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ Дзугкойты Дзерассӕ ӕмӕ Дзоцциты Давид дӕр. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райстой, уыдонӕй куыд спайда кодтой, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Дзугкойты Дзерассӕ йӕ гыццылӕй дӕр зыдта, суыдзӕн сӕрылвынӕг, ӕмӕ ныр ацы куыст кӕны 15 азӕй фылдӕр. Фыццаг уал ӕм клиенттӕ цыдысты сӕхимӕ. 6 азы размӕ та Алагиры байгом кодта йӕхи аивгӕнӕн салон. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм йӕ дӕсныйады зын ницы кӕсы. Райдайын ахуыр кодтон ӕвдӕм училищейы, ныр у многопрофильный техникум. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цыди ахуыр кӕнын, ӕз дзы уыдтӕн хуыздӕртӕй иу. Фӕдӕн ӕй мӕ еуӕдӕр мӕ ёцы куыст нӕ ныууагътон. Сылгоймаг нӕуи дӕр рӕсугъд у, мӕ мӕн фӕнды, цӕй тыххӕй уыцы рӕсугъддзинад гыццыл фӕирддӕр уа. Дзерассӕ ӕппыныдзух кусы йӕ райрӕзтыл. Ныр дӕр та фӕнд кӕны сӕрылвынӕджы курсытӕм бацӕуын. Ныртӕккӕ йӕм дыууын сертификатӕй фылдӕр ис. Уымӕй уӕлдай сылгоймаг сног кодта йӕ кусӕн мигӕнӕнтӕ. Хъуыддаг къухы бафтыд социалон контракты ӕххуысӕй, бафыста йӕ фарон ӕмӕ райста 250 000 сомы. Ӕз базыдтон, кӕй ис паддзахадон ӕххуыс социалон контракты руаджы. Ӕмӕ дзы балхӕдтон тынг бирӕ архайӕн дзаумӕттӕ, кӕсӕнтӕ, бандӕттӕ, сӕрыхсӕн, диван, телевизор, стъӕлттӕ, архайӕн дзаумӕттӕ, шампуньтӕ, маскӕтӕ. Ахӕм хуызы ӕххуысӕй спайда кодта Дзоцъиты Давид дӕр. Лӕппу хъӕдӕй ӕмӕ сыкъатӕй аразы лӕвайраг дзауматӕ. Цыппар азы архайӕм уже ацы куыстыл, зӕрдӕ дзы райы ӕмӕ уый руаджы куыст дӕр хуыздӕр цӕуы. Фыццаджыдӕр архайын райдыдтам сыкъатимӕ, Хуызӕгӕн сӕ радтам иу цалдӕр ранмӕ. Уый фӕстӕ цу фӕзынди ӕлхӕнӕг. Ирыстонӕй уӕлдай ма ӕндӕр республикӕты дӕр фалдӕр дӕр ахӕццӕ сты. Дыууӕ азмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайдӕй рауад ӕнӕхъӕн куыстуат. Ӕрмдӕсныты къухтӕй арӕзт дзауматӕ та туристтӕ ӕппыныдзух ӕлхӕнынц, суанг ма сӕ агурынц сыхаг республикӕтӕ ӕмӕ Европӕйы дӕр. Абоны бон нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, цас у нӕ бон, уыйбӕрц аразӕм. Фӕлӕ ӕлхӕнджытӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц Хуыцауы руаджы ӕмӕ архайдзыстӕм дарддӕр. Социалон контрактты тыххӕй Давид базыдта йӕ зонгӕтӕй ӕмӕ дзы сфӕнд кодта спайда кӕнын. Хицауад ын цы 350 000 сомы радтой, уыдонӕй балхӕдта сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ. Ныр цы дзауматӕ аразы, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй республикӕйы бафыстой 722 социалон контракты. Уыдонӕн фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рахай кодтой 160 милуан сомы. Паддзахадӕй ӕххуыс райсыны тыххӕй гӕххӕттытӕ бадӕттын хъӕуы цӕрӕнбынатмӕ хӕстӕг социалон лӕггӕдты комплексон центрмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон йӕ 75 азы юбилей бӕрӕг кӕны зындгонд хореограф, ансамбль «Алан»-ы солист Плиты Нодар. 19 азы фӕархайдта паддзахадон ансамблы къорды. Гастрольтимӕ уыд ӕгас Советон Цӕдисы, Польшӕ, Болгари ӕмӕ Чехословакийы. 1983 азы кафыд зындгонд гуырдзиаг ансамбль «Сухишвили»-йы. Ӕхсӕз азы фӕстӕ та ӕрбаздӕхт Цӕгат Ирыстонмӕ, ахъазыд киноныв «Человек в зеленом кимоно»-йы сӕйраг ролы. Сергей Меняйло арфӕйы ныхӕстӕ йӕ юбилейы фӕдыл ракодта артистӕн. Республикӕйы разамонӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йе стыр курдиат, фӕллойуарзондзинад ӕмӕ кафджыты аивадыл ӕнувыддзинады руаджы Плиты Нодар сси ирон национ культурӕйы ирддӕр кусджытӕй иу. Цы ӕвӕрӕн бахаста Ирыстон ӕмӕ Кавказы хореографион аивад парахат кӕнынмӕ, уымӕн та аккаг аргъ скӕнын зын у. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Плиты Нодар у Советон Цӕдисы сгуыхт артист, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Абхази ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты сгуыхт артист. 150 ӕрыгон лӕппуйы сӕхи цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы ерыстӕм боксӕй. Сӕ тренировкӕты ӕмбырдтӕ ахӕсдзысты 8 июльмӕ. Спортсментӕ ӕрбацыдысты Калининград, Владивосток ӕмӕ Мӕскуыйӕ. Нӕ республикӕйӕ дӕр дзы бирӕтӕ архайынц. Сӕ хуыздӕртӕн бар уыдзӕн сӕ тыхтӕ Европӕйы чемпионаты бавзарын. Уже первая группа в 11 оттренировалась, значит, сейчас вторая и за ней третья группа. Мы на три группы вот эти 150 человек разделили, где-то в среднем по 40 там с небольшим участников. Вот. Ну, ребята довольны, вот, все у нас как бы идет по плану. Ваши ребята осетины, ребята достойные, молодцы. Это для них большой опыт в проведении сборов для них. Ну, ребята ваши сильные, четкие, молодцы. Ребята стараются, у них светлое будущее. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.